Ese es el campamento de Faramir. Frío y sucio tiene que ser aquí. ¡Tírate por el Ginnungagap, malnacido! ¡Yo no soy ningún chucho! Y sin embargo, ya estás ladrando. Porque nos arrastramos por las sobras de Halfdan, como perros. ¡Faravid! Eivor, amigo mío. ¿Qué opinas de la hospitalidad de Doncaster? Elige bien a quien llamas amigo, Faravid. Este es el cuervo que acude volando en cuanto Halfdan silba. Halfdan y yo hemos hablado. ¿Y qué? Esta es nuestra batalla. La gloria nos aguarda. ¡Vete, cuervo! Dame un cuchillo, Faravid. Voy a capar a este cachorro. Lárgate, Ulf. Los gañanes siempre se creen señores. ¿Ha sido generoso, Halfdan? ¿Tienes lo que buscabas? Si te ayudo a luchar contra los pictos, Halfdan me considerará su amigo. Así que tú mandas, Faravid. Los pictos saquearon el oro y la plata de ese monasterio. Los sajones construyen más iglesias que graneros y las llenan de monjes. Los monasterios son tentadores, y no solo para nosotros. Rastreamos a unos pictos que se dirigían al norte. Conozco este lugar. Mis saqueadores lo asaltaron hace poco. ¡Ah! Entonces recogerían las migajas de vuestro festín. Estoy listo para luchar. Acabemos con ellos. Halfdan no te envía para que luches en una escaramuza que podríamos ganar con la mitad de hombres. ¿Qué haces aquí? En realidad, Halfdan pone en duda tu lealtad. Teme que no luches por él. ¿Qué duda de mi lealtad? He batallado por Halfdan, matado por Halfdan, sangrado por Halfdan. ¿Y duda de mí? No he visto nada que me haga desconfiar de ti. Pero Halfdan parece un hombre cauto. ¿Cauto? Siempre ha sido receloso, pero el miedo ya lo ha calado hasta los huesos. ¡A las armas, perros! ¡A matar pictos! ¡Ojo con las emboscadas! Debí quedarme en Doncaster. Más hidromiel y menos pictos. No hay gloria en montar guardia. ¡Vamos! Los pictos están justo ahí. Tú delante. Te cubrimos las espaldas. Estaremos alerta. Esos pictos escondidos son unos maestros de las emboscadas. Ten cuidado. Bastard!
Heimdall. Gracias a todos. Lo hemos logrado. Buen trabajo. Esta cueva es un pasaje. Los pictos la usan para atravesar la montaña. Perfecto. Entra en la cueva y síguelos. Nosotros les cortaremos la salida y atraparemos a los que intenten huir. Estoy harto de saquear lugares sagrados. Debería estar en casa llenándome la panza, no perdiendo el tiempo al otro lado del muro. ¡Anda, deja de quejarte! ¡Ayora! Los pictos marcharán este invierno con la ayuda de un aliado desconocido. El campamento picto está en Stanwich. Eso está al norte. Su caudillo estará allí. ¡Daneses, corre! ¡No permitáis que lleguen a Stanwich! ¡Nos han visto! ¡Avanzad! ¡Deprisa! ¡Ulf! ¡Gloria a Ulf! ¡Largo! ¡Yo!
del muro. Esto no me gusta. Ese era el último. Reagrupémonos en Stanwich para planear el siguiente paso. Saquear en... Sin sus exploradores, no sabrán que estamos aquí. Los avispones nos han traído hasta su nido. Ahí hay varios caudillos. Parece un campamento de avanzada. ¿De veras se atreverán a atacar en invierno? Halfdan cree que no. Y los pictos pueden aprovecharse de eso. Averigüémoslo. ¿Por qué luchan los pictos en invierno? Habrá algún motivo, algo tendrán que ganar. Yo no veo nada ahí fuera. Me atacarán en cuanto me vean. Ahora. ¡Tus caídos!
Estás en el lado equivocado del muro de los gigantes. Vienes a librar una guerra en invierno. ¡Idiota! ¡Podría haber hablado! Tenemos lo que buscábamos. ¿Más vino franco? Me quedaré unos cuantos barriles. Y también esa plata. Ulf, eso le corresponde a Halfdan. Eivor, justo a tiempo para repartir el botín. Toma un poco de hidromiel. Los pictos están en Magnis. El mapa lo deja claro. Ah, el matalobo sabe leer. Yo jamás me la jugaría con ese Seidel oscuro. Ya nos preocuparemos por los pictos. Ahora repartámonos el botín. Os lo habéis ganado. Deberíamos quedárnoslo todo. Hemos luchado por él. Halfdan solo sabe calentarse el miembro en un castillo sajón. Abre ese barril y probemos el vino. Celebremos la victoria juntos. Lo siento, esa parte le corresponde a Halfdan. Entiéndelo. Bien, Halfdan recibirá lo que se le debe. ¡Al cuerno con Halfdan! Si el cuervo quiere vino, vino tendrá. Ábrelo, Farabi. Si insistes, beberemos todos de este vino hediondo. Un poco agrio, pero pasable. Yo prefiero la cerveza o el hidromiel especiado. Lo que no probaré jamás son las infusiones de hierbas de Moira. Ella dice que son tónicos, pero nunca explica qué llevan esos brebajes. Moira. La conocí en el banquete. Es una herbolaria del norte. Siempre acecha desde la sombra del trono de Halfdan. Es un trono grande. ¿Acaso no acecháis todos desde su sombra? Ya veo. Como Halfdan cree que le soy desleal, tú también desconfías de mí. ¿No significa nada nuestros lazos de batalla? Duda es una palabra muy fuerte, pero hay desconfianza entre vosotros. Y yo quiero que esta sea una alianza de hierro. Permíteme que te haga cambiar de idea. Tengo un plan para ganar la guerra, antes del invierno. Magnis es un fuerte bien defendido, así que atacaremos por el sur. Si somos rápidos, los sorprenderemos. Con el consentimiento de Halfdan, siempre lucharía a tu lado. Dime dónde y cuándo. No, Halfdan se niega a seguir luchando en invierno. Demasiado arriesgado. Pero podemos ganar la guerra antes de la próxima nevada. Si le contamos este plan, se negará a llevarlo a cabo. Pero si logramos la victoria juntos, nos colmará de alabanzas. Bien, lucharemos. Y juro por la hoja de Sif que no le diré nada a Halfdan. ¡Bien! ¡La victoria es nuestra! Ahora debo regresar a Doncaster, pero vendré a tu lado en esta batalla. Entrégale este cáliz a Millar. Les tiene gran aprecio. Y dile que pronto recibirá su parte del botín. Cuando quieras, ven a verme a York, a un lugar llamado Las Colinas. La poción de Halfdan mengua con cada victoria. Como su cifrén. Halfdan aguarda su obsequio en Doncaster. No lo hagas esperar.